guys, ngintai kulu guys. Okey, program kita sehari tu ngintai kulu. Ah, bukannya menua ya, kita kulu kin lagi. Ah, nya jeragan kita ngemai enjin nombor berapa jam puang? Enjin 3. Tu pengawa anak rumah panjai. Alai pengawa kitai ngintai kulu maya PKP tu. Tu ah, tu jembatan Semanoa. Tu gaya menua kami Lawak Kulu. Kami tu uh, Semanoa Ili. Jadi Kulu kian jadi Semanoa Ulu. Diatu kitai nguji nginti kulu. Uh, diatu ai pasal besai laban ujan demalam. Jadi iya bah. Ai tu bah. Ya ya. Jadi pengawa ku ke depan tu meda kayu. Ba bisi meda kayu angkat ke jari. Jadi tu laban tu nadai orang orang ngintu na bulu tu. Okey. Beginilah suasana di hulu sungai. Sorry guys. Okay. Kita insuru. Ya. Okey. Terima kita ya. Din dulu din kepala tu. Menua tu kami tu mayuh buluh ah. Ya. Ya beritahu burung mayuh ah. Tanya ke kangau ke buluh ya. Buluh guys. Buluh guys. Buluh guys. Ah, ini adalah mulung. Nampaknya sudah sampai di destinasi. Nampaknya perjalanan ini agak rumit sekali. Okey. Ah, semudah pun sawit. Ah, nyak men nama. Pun sawit. Au, kita meh. Okey, nampaknya sudah sampai. Oh. Oh. Sunyi, sunyi, sunyi seketika. Kita guys. Hey guys. Munyi guys. Nanti asik. Sawit guys, sawit guys. Tayo nginti ikan datai. Sunyi ngelama. Terang mansa. Umpan pucat guys. Ya guys, nyok ya. Sedang menarik nampaknya. Itu dia jampung pertama nampaknya sedang terkait. Oh, tidak terkait. Yo, itu dia. Wah, gintik berbelit-belit. Nampaknya gintik berbelit-belit. Kita mendak dia tu. Siapa boleh yang nombor 1? Nyok yo, narik-narik guys. Nyok yo, stop pertama. Nyok yo. Ah, iyo, bergeruk kepala setegaunya lepau tu dah. Tengok gintik. Lepau ikan clay guys. Apa ikan clay ah? Cabaran pertama. Okey, kena kita ngintai tau mesti ka sabar ti kita ngintai tau. Ka ya berjam, minit baring nunggu mesti ka sabar. Ya, mua ni belakang mua tu sati tadi bisi gema. Tak hipi mat gema tadi dia tahu. Nyo sino mat ke gemanya. Kenang kepenyalah diri empu. Siko lu ngambil mi sedap. Yang sabar ge ngantai. Okay guys, kita pindah ndo. Kita ngintai kulu keng. Lewat kin kita. Tek kulu. Okay. pertama boleh bawang. Kena bawang. Ha, ini dia. Sudah. Ah, ini dia. Peserta pertama. Nya cara ya mai patik bawang. Ha. Ke belakang ngin. Nanti munyi nda. Tu mai iklan. Dah, terus. Okey. Puh. Okey, peserta kedua. Mana rit ya? Nyak ya. Nyok iya. Ngalah gi. Oh, peserta kedua. Sehati kaban ke tengah nya bajak malik kin. Okey gak. Peserta kedua. Majak ngirup kinsap. Peserta ketiga. Playanya. Dia telefon aja. Magi telefon guys, magi telefon guys. Ya guys, tidak disangka-sangka guys, ini baru guys episode pertama. Menangi tempat baru guys. Ya guys. Tempat baru guys, guys. Ya guys. Ya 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 iya ya iya. Pulai pulai pulai. Pulai guys, ambil minyak guys. Ambil minyak udah. Kau pernah beranyut aja metau. Tolak, cok. Tolak, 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 tolak. Ya. Okey, kita berkayu lah. Pulai guys. Nengok beli minyak guys. Nada budget. Mau ceng mah. Hah? Siap, siap. Dulu dah. Ah, dulu. Hey guys. Dia jadi kerja putra. Cok antara ais manuak ngau ladang. Ha. Guys. Taruh guys. Keruh ais manuak. Patut orang madah keruh. Ha. Jadi kita mopo. Guys. Okey. Mupuk guys. Tanah buka nak pupuk. Tu. Kata mana? Guys. Santuy.